Hi, this is Kui Khan and welcome back to my channel. Today I have the privilege to meet the contestant of the 2025 Orange Queen. So before we start with the Queen, I would like to introduce to you the co-director of the Orange Queen. Hi. So can you please tell me your name and introduce your queen to our viewers? Yeah, I am Yuri Gachi. We came yesterday, all the way from Imphal, some from Senapati, some from Tamenglong. Okay. So, yeah. So is this your first time in Tamenglong? No, I've been here several times. Oh, okay. Yeah. Glad to know that. Since we have a time constraint, so can you please introduce your contestants to our viewers? Okay, sure, sure. Maybe one after another. We will just go with the serial number. Oh, we'll start from serial number one. Okay, sure. Okay. Hello, I'm Sumi Ningshen, and I'm from Isusam village, Kamjong district. Thank you. Hello everyone, my name is Nanglaklu Inka and I'm from Kabui Khullen village, Noney district. Thank you. Hi, I'm Ningthuiliu Riamei. I'm from Tamenglong district. Thank you. Hi, good morning. My name is Casper, your contestant number 6 from Imphal. Thank you. Hello, my name is Alice and I'm from Thoubal. Thank you. Thank you. Hi, my name is Kazaklu Kamei and I'm from Senapati. Thank you. Hi, I am Karen Ngonamei from Senapati. Thank you. Hi, I'm Pinarhing Langhu and I'm from Chandel. Hi, good morning. My name is Masiamtuliu Bonmei. I'm Liangmei tribe, and of course, I'm from the land of orange, Tamenglong. Thank you. Hello everyone, my name is GL Thairemei Golmei and I am from Konthoujam, Imphal West, and I belong to Rongmei community. Thank you so much. Thank you. Hi, I'm Ining Pame and I'm from Tamenglong and I belong to the Zemei community. Thank you. Hello, I am RK Lanjeiliu from Puiluan, one of the contestants for Miss Orange. Thank you. Hi everyone, this is Masianwaliu Abonmei. Of course, I'm from Tamenglong district. I'm representing Liangmei tribe. Thank you. Hello everyone, my name is Gaichakliu Kamei and I'm from Tamenglong. Thank you. Hello everyone, my name is Irfana Gangmei and I'm from Khundi village, Lamsang. Hi, my name is Angelinka, your contestant number 90 from Noney district. Thank you. Thank you. Hello everyone, my name is Kahauliu Kamei. I'm Rongmei and I'm from Khoupum. Thank you. A very good morning. My name is Maya Posangbam. I'm from Kangchup Chingkhong, Imphal West District, Manipur, and I'm your contestant number 22. Thank you. Is it the last contestant? Yeah. Actually, we have three more. Yeah. They're still not here. They are on the way. Okay, okay. They might reach around 12. Okay. Yeah. Oh, okay. So thank you so much, Miss, for introducing us, and I believe that our viewers will love it too. And also, we wish you very best to all the contestants. May the deserved queen get the crown. And also, let's continue to celebrate orange and the beauty in our diversity. So thank you so much. Thank you for having us. Yes, thank you. Okay, then that's a wrap. We will go back. Can just have one photo? Meic guayna khou senior category khou first swna marathon khou guangloumei apou ta present lou e. Pou rui nang ram le nang tabui khou rui guang tuang cho, nang zat le na tabui khou rui guang cho twna salou. Ai, azat nin ta sinang gangmei. Ai ta Bangluangmei e. Ai hei 54 running tau ta kaina bam e. Kumna tau ai sindui salan khang lar mak ge. Kumna alau nung youngster nung khang. Ai example swna ai kumna pang as bam tuang e, aniu hei. Sport khou gun e ta aniu rana, nang rana, nang pum ta control sw puni. Nang rana lisa khou rui kummei. Kummei nang pum sinamei khou tu rui na nang ra control swna. Khat khou ngam ne tu ta kumna control sw mak puni. Twbi zaeng khou rui ai apum khang ni the. Alau guay khang ni the, challenge swna apak na ma tuang e. Sir Sangthuan, sei rui na ai atuang category khou kathumh, laleng kathumhmei first laalou e. Christmas marathon sir tau. Niu khou dingmei sir Sangthuan nang Christmas marathon langlou ra khou rui ai kumna guangmei. Atuang category khou ai first laa guang bam tuang e. Sei hei ni laa towna bam hei. Ravguangc zauzian pang khou rui de. Organizing committee guay tini. Thuanc ku bi tuang the, nangniw guay the. Thuanc ku the. Mpeyna kha thuanc ku the, apou rui na kummei tuang thauna naina mei kaguayna ta tina machuanglou dana bam khang ta thuanc ku the, kumna guang ni maganv khatni ni mbuna champions azuh ni laa tow kani thu twna salouna, hei khou rui ngalou the ni, thuanc ku the. Mei kum laa tan tuang ne. Meic guayna ta Orange Festival tuang half marathon tuang champion ta kumna present lou e. Kumna nang zanc le, nang ram le na ni, nang first na ni, nang lamei ni hei ta kumna salou rey bo. Zanc hei, Genithui Malangmei, Tamenglong village khou the. Oh, okay. Na, mi tuang marathon khang hei, lanei tingzin. Oh, oh. Oh, okay. Oh, oh, oh. Commitment na hang ani guanglam ta thuanc ku e kumna, aniu tuang follow up runners up guay ni aram pung ringluang khou rui rana hei na ni kumna sa the ni. Khang ta thuanc ku e kumna, tabui tuang message nang rui salou ni bo aniu tuang youth khang as a champion. Mi hei marathon hei youth guay khang fitness growth tu the. Mi hei akai tuang youth tuang identity samei, youth tuang identity samei, maybe village, maybe town. Mei hei nesa pusa khou, drugs kani khou, luplou mak tuang tho, mei kum khou lup tu so, kailuang hei mpeyna dai thau puni, educate thau puni. Hei tuang advice ni salou ni. Oh, oh, oh. Mpeyna kha thuanc ku the kumna guang ni maganv khatni ni mbuna nangniw tuang fitness tuang journey ta ni mbuna tat gutmei sw tho twna kumna salou ni the. Thank you, kumna congratulations ni. Thank you, thank you. Salou e. Kumna, nang zanc le na nang bui khou rui guangmei, kumna nang bui position ta run khou la bo twna salou rey bo. Kumna azanc rui na Rapalung Kamei, Pungringlongmei the. Kumna mei tuang marathon khou ai na second position khou guang bam the. Kumna second, hei, competitors hei zu, runners hei zu kha rui na second position guangmei ni bui feel sw bo twna ta ni tina share lou bo. Mpeyna neih lai. Kumna kummei tuang organize loumei tei ni mpeyna thuanc kumei tei ndauh e. Kumna masei hei zumei pang khou, kumna second khou guanglou bammei ni mpeyna neih la the. Paktatmei azu ni nai de, hoi, ai na zuay han de tuang ramei ni. Kumna khang zuaymei nai bam ganu de, tiki ai na kum second khou guanglou bammei mpeyna neih lamei ndauh e. Oh, oh. Kumna taw a, nang ni youth khat ni taw allow swna bammei khou a, nang pammei azu ni kazauh makmei ni nai bam nu, na ni hei run kummei ramei tha kummei tuang activities khou a, kummei pang khang bui message tiilou ni bo. Oh, mei khou e, hei kummei tuang marathon khou rek na bammei hei, aniu youth swna bammei nunc guay khang, fitness. Kummei thei, kummei tuang nisa khou sa pi ta the. Hei kummei tuang khou free sw pa khang peyna, kadaw chamei peyna ti e. Kummei kummei tuang aniu rui na physical fitness khang karam thau bi gang khou. Hei kummei tuang nisa khou, any drugs khou, lwm gut makmei tuang sa pi ta the. Kumna aniu tuang career khou peyna kasiam nuh tuang chance peyna nai e. Kumna marathon azu kum reng pana bammei tui thei. Mi kummei tei kazauh khang rui na aniu practice nimei lungning ni kum tina phalou e. Peyna khat thunku the. Le nang tabui khou rui guang tuang kumna nang tuang position ta kumna salou po. Azanc rui na Lungtiplung Phaomei, ai Pungrinloumei the. Kumna nang third ni? Ai third position guang ni. Kumna taw hei zumei competitors ra khou rui na third position guangmei nang bui feel sw bo ta tina. Tum feeling hari thu, nai nai la ta ni, seng hei, sport hei, hilly sw na ni, reni ren ra. Sw ni sw environment ni gay the, kum ki, nai lamei phau e. Okay. Kumna khat rui na taw, second runners up ni Pungringlung kha rui na ni. Kumna hei runners, run sw khang Pungringlung kha gang tu ni, kum, Pungringlung kha ra aram Tamenglong tu ni, Tamenglong kha bam. Aram khou gang de, Pungringlung khou gang de. Hei marathon khou rui na ni. Okay. Peyna khat thunku e kumna aram Tamenglong khou bam sini pak ta makmei azu nai e kummei tiki ni all the way from Pungringlung twn rui kumna gang a kazauhlou bam ta thunku he twmei ta kumna salam. Second, Rapanlung Phamei, 44 minutes, 20 seconds. And third, Lungtiplung Phamei, 50 minutes and 50 seconds. First, Gainithui Malakmei. Second, Rapanlung Phamei. And third, Lungtiplung Phamei. That's all. 35 years and below, male category. Audience panel clap. To give out the prize for the female 35 years and below, I request our sir, Sir Dikambau, DSP Tamenglong, to hand over the prize for the female 35 years and below. First, Miziliu Gonmei. Second, Luzai Panmei. And third, Zauzialiu Panmei. Please get ready. To hand over these prizes, I request our sir, Sir Dikambau, DSP, Tamenglong. For the female, 35 years and below category, the first goes to Miziliu Gonmei. One photo. 1 hour, 4 minutes and 15. She took 1 hour, 6 minutes and 12 seconds. Let's continue to give a round of applause for the winners. 35 years and below female category. You all have done well. Congratulations once again. For the male, 36 years and above, to give out the prize, I request our sir, Inspector Sandeep Kumar Singh, 184 Company CRPF Commandant, to give out the prizes for the male 36 years and above. I request Sir Sandeep Kumar Singh, 184 Company CRPF Commandant. Okay. Bazathui Bariamta. 1 hour, 4 minutes and 50 seconds. It took 1 hour, 4 minutes and 50 seconds. The third, Zhang Guiyang. Runners up, Bazathui Bariamta. And the second runners up is Zhang Guiyang, 38 years of age. Congratulations to all the winners. To give out the prize for the female 36 years and above category, I request Sir Sahil Rathore, 143 CRPF Company Commander for the male category. Okay, everyone here, here. Photo, photo. Middle seat, no, middle. Overall winner for the 36 years and above female category. 13 minutes. Let's all give a round of applause for the winner. Meic guayna khou 35 years and above women category tuang overall champion ta meic guayna presents lou e kumna anei ta ni congratulations kumna salouna nang zanc le na tabui khou rui cho kumna tuang tingkum ta kumna salou po. Kum sa the. Azanc rui Kariang Guayliu tu he. Ai Tamenglong khou bammei Greenland khou ni bammei. Ramh zang ho Thiuluan he. Okay. Kumna taw kumna run swmei kum khou alau nunc ni kumna pak bam gay kummei ki meicpui swna ho aniu ramh khou kumna pakmei kaniw rau e ni. Nang khang tabui rui kahawmei nai nang kumna khou hei competition kazauh the nang kazauh sa. Kumna pak nga ta bammei interest na de. Kumna category ti mak sin pangmei pum pak tanna kaziap tanna tuang he. Kummei tha nang tu tu nang rup rianmei pang khou nang ni bui lat salou ni bo gaymei ho pak ta bam khou la gay twna ning e ni. Kumna pak bammei a guay he. Kumna guang dat dat ganv khou nai tha arup rianmei le ni. Pang zauhna pak bam kha gay khou na salou ni he. Mpeyna kha thun ku the na. Meic guayna kha females category khou first guangmei ta presents lou e nang zanc le nang thau ramhmei cho twna ta kumna salou po. Azanc rui na Miziliu Gonmei, kumna aramh zanc rui na Dailong village. Nang taw tabui rui inspire swlouna ni mi tuang run khou kazauh tuang kumlana bui message aniu tuang youth nunc kadai swna tuna nunc khang nunc tiilou ni bo as a champion. Asai tuang swna ho, ai rui na ho thoi guangmei ramh khe, apampui rui na akhang introduce swloumei zaeng khou rui. Ai asai tat tuang e, kamei rui akhou lwmmei naimei zaeng khou rui ai tat tuang e. Kumna anei khang twna ai rui asai pak tuang e. Kumna youth nunc pang khang sa e tha ho, nangniw rui ning bammei kaguay ta, nangniw rui guang thungc puni, guang thungc pala ge twna kakhat mak sini, nang rui na ningmei tei guang khat khang he twna ning na tat ti hei, nang thungc puni de. Okay. Mpeyna kha thun ku e nang khang ramhmei nang nai khang rui twna ni, kumei tuang 12 kilometer run saloumei a, sai champion sw the, sw mak bam sini, kamei ni pian haklou pung e twna kumna salou ni the, mpeyna kha thun ku the. Thun ku the. Meic guayna khang women's category 35 years and below second position khou guangmei ta presents lou e, kumna nang zanc le nang bui khou rui guang cho twna ta kumna salou po. Zanc rui na Luzai Panmei kau e. Kumna ai rui na second position khou guang he. Thau ramhmei cho twna. Ai aram Dilonmei he. Kumna na second position guangmei a bui feel sw bo, kumlana hei run kummei, marathon kummei khou a, nang khang bui rui ni inspire, motivate lana nang kum kazauh bam tu twna ni salou kham po. Kum ram physical activities kum interest naina ni. Kumna kazauh zauc khou na kum participate sw tuang e. Kumna mei khou ni kum kahawmei ta nai tina ni. Okay. Kummei tha, aniu taw e, asai tuang run khou si zauc e tha, gaanvmei tuang participants tuang tuna ho rau tap tu hina ni. Kum zauc ra aniu pammei tuna nunc khang bui message nang tiilou ni bo. Guayna, prize khang tu bam mak sini ni. Mei kum enjoy khang, enjoyment khang ramhmei the kum, kum sa khana, mei pum khang ni. Ataw na tu mak ge, kumna pak bam, pak nang a pak bam gay hei ni gay. Kumna pum gay ang ni, kum pak bam gay pu, kumna mathang khou nai da ni kazauh sui ni kazauh gay khou na, create lou ni. Thank you, thank you hei de. Women's category khou third position khou guangmei ta meic guayna presents lou e. Nang zanc le, nang ramh zanc le salou kham po. Zanc rui Zazeliu Panmei, ai rui na Phalongmei he. Kumna, tabui khou rui nang hei marathon lammei thay tu? Social media khou rui ni, meic ram rui salou ni. Social media khou rui thay he. Kummei tha na third khat swna, hei competitor si zum khou rui lamei khou a bui message nang tiilou da ni bo. Arammei guay khang ni, kum kai tha tu kadai swna tuna nunc kummei khou kazauh rau e na ni, kabui salou ni bo. Ngam khang ramh mak sini meic guayna, pum gay khang ni. Kum sw khou tuang thang salou. Kumna hei competition na kazauh khang pak tuang ni, kumna kaganv kaganv khou nang fitness khang ramh tha kummei kazauh na bam tu ni. Competition khou na kha kumna pak. Okay. Competition khou na pak ni ngam di na ni, mpeyna kha thun tu the.